Ahat s umata ɣef uswir n ssinima aṭas i d-iqqaren a Mass Yunes Budawed, aseggas-a ssinima amaziɣ yuɣal aṭas ar deffir, ulac la création, ulac ahat amaynut, xas ulamma yella yebda meqqer ssinima amaziɣ, yeɛni nezmer ad nini tebda meqqret, tlul-d meqqret s isura beɛda n Buggar Muḥ, talwit n bab yigenwan fell-as, d Macahu n Belqasem Ḥeǧǧaǧ, d wiyaḍ d isaruyen, yeɛni ixedmen isem i ssinima amaziɣ, lameɛna sin akin, akken qqaren, c'est la chute libre, ayɣer ɛla ḥsab-ik? C'est faute de moyens, faute de talent, faute de... Il n'y a pas de soutien. Il n'y a pas de soutien financier. Tamezwarut, ma d-nuɣal ɣer la critique objective du cinéma. Mi ara d-nehder ɣef ssinima di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer. À une époque, yuli, yewweḍ même almi i d-wwin Mohamed Lexḍer Ḥamina, yewwi-d le Palme d'Or. Parce qu'il y avait des encouragements, la cinémathèque, les salles de cinéma xeddment. Ass-agi, tuɣal ssinima ɣer Remḍan. Mi yekfa waggur n Remḍan, kulci yekfa. Kulci yekfa, ccɣel n Znabiya neɣ Qelbellus. Donc, ur tezmir ara tili la production. Les festivals quasiment negren. Dɣa ladɣa s tmaziɣt, ula d win Tizi Uzzu atan bqa ɛla xir fell-as. Bqa ɛla xir fell-as. Safi, d ayagi i yeswexxren. En plus, ma tura ma d-txedmeḍ le film am Buggar Muḥ, t-yerḥem Rebbi, neɣ Ɛezdin Meddur, neɣ Belqasem Ḥeǧǧaǧ. Bɣiɣ-d Rebbi acḥal n lɛibad di l'Algérie i iwalan les films-nni. Mačči aṭas. Mačči aṭas, diɣen axaṭer yella wugur nniḍen, ad d-nehder abeɛda ɣef usaru amezwaru, Tawrirt yettwattun n Ɛebderreḥman Buggar Muḥ, teẓriḍ akk taggara-ines, ar ass n wass-a asaru ur neẓri la anda-t, la wi t-iwwin, la wi sɛan les droits-ines, xas ulamma ddula n Lezzayer financé plus de 80% le film, sin akin nwala Buggar Muḥ uqbel ad yemmet, ini-ak ttwaxedɛeɣ deg usaru-agi, wwin-as-t, anda yella usaru, ar ass n wass-a ur neẓri ara. Buggar Muḥ, ad t-yerḥem Rebbi, d aslif-iw. Tameṭṭut-is d ɛemti-s n tmeṭṭut-iw. Ǧamila Ḥusin Lḥaǧ. Neqqar azul fell-as. N Tesga Mellul. Yiwet n tmeṭṭut meqqren aussi. Donc, lbaḍna ẓriɣ-tt. Ẓer d acu i s-d-yeggran i Ḥmanu, ad t-yerḥem Rebbi. Teggra-as-d takasat n le son, audio. D ay s-d-yeggran. Amek armi newweḍ ar dagi, a Mass Budawed? Taqsiṭ usaru, fakken i yeḥka. Tettwaker la bande originale. Allahu akbar. Ils ont volé la bande originale. Rẓan anda wigi tella. Anda, dagi tmurt neɣ i Fransa? Di Fransa. Sawlen-as, nnan-as, atan lfilm yettwaker. Qqimen acḥal qqimen, sawlen-as, nnan-as, atan lfilm nufa-t, mais ils nous ont demandé tant. Est-ce que tu récupères? Neɣ ad t-nrécupérer? Lui, il peut pas récupérer. Récupérer-t igad i s-d-isawlen, nnan-as belli. Anwa-ten wigad-agi, a Mass Budawed? Madam tezniḍ ass-agi, d tagnit wid i ɣ-d-yettwalin ad ẓren. Tagi ad teǧǧ l'histoire. L'histoire, ma ara ɣ-d-tiniḍ ad ẓren l'histoire, ma ur ɣ-d-tenniḍ ara kan, ur sɛiɣ ara azref ad ddreɣ lɛibad d ixṣimen-iw. Ur sɛiɣ ara le moyen nécessaire d les justificatifs nécessaires bac kan sɛiɣ s wacu ara qableɣ. Wwiɣ-d, uǧweɣ-d, neɣ ugmeɣ-d ar Ɛebderreḥman uqbel ad yemmet. Les preuves nécessaires, ass-agi zemreɣ ad d-neṭqeɣ. Mi tagi tura gar tuccar, nenna-tt-id i yigad i izemren ad enquêtin. Yeɛni tebɣiḍ ad d-tiniḍ asaru n Tewrirt yettwattun, ilaq ad d-nessefhem ayagi s ttfaṣil, Mass Yusef Budawed, yettwaker a Sidi Ɛebderreḥman Buggar Muḥ di tmurt n Fransa, sin akin, en quelque sorte, un chantage. C'est un chantage intelligent. Un chantage intelligent. Ad txellṣeḍ. Ad k-d-nerr lfilm-agi, ur ẓran belli ur yezmir ad ixelleṣ, axaṭer ilaq ad d-nini ayɣer diɣen ur yezmir ara Buggar Muḥ ad ixelleṣ, tadrimt-is akk yesruḥ-itt ɣef usaru-agi, d'accord? Ṣṣeḥḥa-s. Ṣṣeḥḥa-s, tadrimt-is, tawacult-is, imeddukal-is, aṭas diɣen n Leqbayel nniḍen rnan-d cotisé-n-d i wakken ad d-iffeɣ usaru n Tewrirt yettwattun, sin akin yuɣal un objet de chantage. Nniɣ-as, di sbiṭar, tella tmeṭṭut-iw, tella tmeṭṭut-is, yella nettat la Malika Dumran, di sbiṭar. Nniɣ-as, han ur d-rzin ara fell-ak imeddukal-nneɣ. Acu i d-yenna? Yenna-k ǧeɛlen ad d-ruḥen ad ten-rreɣ. Yenna-k nekkni nettṣeḍḥi netturebba. Ma ruḥen-d ur ten-nettarra ara. Wagi d ameslay aneggaru i sliɣ ar ɣur-s. Wa yella yemmut, yewwi leɣben-nni usaru-nni yid-s, axaṭer ad truḥeḍ ɣer sbiṭar, tafeḍ f texzant-nni, amek sen-qqaren, la table de nuit-nni, yessers meskin akkagi la cassette-nni, le son, c'est tout. C'est tout ce qui lui est resté dans La Colline oubliée. Une sorte terrible n Ɛebderreḥman Bugermuḥ, yiwen urgaz meqqren, ayen din temɣer n tẓuri, ad iruḥ kan. Wwiɣ-d cchada n wayen i ẓriɣ, n wayen i yi-d-yeḥka. Ur d-zeggdeɣ, ur d-sneɣseɣ, et j'accuse personne. Ḥkiɣ-d d acu i yi-d-yenna. Tusma lukan terbiḥeḍ ayyul aseggas-agi, c'est ar imḍebbren n tmurt, abeɛda ar uḥric n tedlest, ministre de la culture, qui va enquêter, netta ara inadin, axaṭer asaru n Tewrirt yettwattun, i d-yettwakksen deg udlis yura Lmulud At Mɛemmer, La Colline oubliée, lukan terbiḥeḍ ayyul, c'est un patrimoine de l'Algérie, c'est un patrimoine de la Kabylie. De la nation. De la nation, parce que c'est un trésor, d agerruj. Akka, d snat kan tuccar i neldi ɣef Bla ma ttuɣ a Murad, tazrigt tamezwarut usaru amaziɣ, tafaska usaru amaziɣ, tuɣal-as i Ḥmanu Bugermuḥ Ɛebderreḥman. Imi tuɣal yeɛni la première, d ayen igerrzen, d ayen igerrzen. La deuxième édition, nerra-tt i Ḥmed Adɣimi, d amaziɣ si Lmerruk, akked Nur Weld Ɛmara. Nur, La troisième édition, nerra-tt i Yusef Gusam, ad t-yerḥem Rebbi. Talwit, Dda Yusef. La quatrième, nerra-tt, amek i s-qqaren, mačči Yusef, Ɛemran, l'acteur-nni yemmuten, Karim Ɛemran, Karim waqila, Karim Ɛemran. La cinquième édition, nerra-tt i Mhenni Xelwi Lwennas d Crif Ḥamani. Tanemmirt. Ahat wigi ad d-nuɣal ɣer ddeqqa, lameɛna ilaq ad kemmleɣ kan s temɣawla deg wawal-ik, mi d-tudreḍ Ɛebderreḥman Bugermuḥ, tenniḍ tuɣal-as s tejmilt s uɣalef-agi d'or di Bobigny, tuɣal-as tejmilt di Agadir di tmurt n Lmerruk sɣur imeddukal-nneɣ Rabeḥ, Racid Buksim, diɣen tella tejmilt s wazal-is, teḥḍer ula d tameṭṭut-is, Massa Ǧamila Bugermuḥ. Lameɛna, ar ass n wass-agi, ilaq ad t-id-nini, Mass Budawed, ur s-tuɣal ara tejmilt di tmurt n Lezzayer. Ad twehmeḍ, officiellement, d tidet, l'association Raison deg Ɣezra Ameqqran, nettɛaraḍ nxeddem akka deg tejmilt timecṭuḥin, meɛna officiellement, ulac. Ur nettwali la tanmehla-agi n yidles, ama di Bgayet, ama di Tizi Uzzu, ama di Tubiret, ama si ministère de la culture, yiwen qrib ur d-yettader argaz-agi meqqren, nniɣ-d i yesruḥen akk tudert-is i wakken ad d-ixdem asaru-agi, yeɣra ɛla ḥsab-ik ahat. Tuzyint-agi n weɛrur irgazen yecban wigi. La négligence, ma yeggal yiwen deg-k di leḥyat-ik, ad k-yetbeɛ alamma d aẓekka. Ma yezmer amek ad k-id-, ɣas temmeriteḍ lǧennet. Ma yezmer amek ad k-yexdem si ddunit aɛekkur, bac ad k-id-iḍegger si lǧennet, ad k-id-iḍegger. On est ainsi fait. Malheureusement. On est ainsi fait. C'est la triste réalité. Akka, ad nettkemmil yid-wen, yid-kent, kunemti i ɣ-d-iṭṭafaren deg inebgi n uɣmis i tmeddit-agi, akked Mass Yunes Budawed, nniɣ-d netta d amsufeɣ isura, d anaẓur, d netta diɣen i d-isbedden le festival neɣ tafaska n usaru amaziɣ n Bobigny, tazrigt taneggarut-nni tuɣal d tajmilt i tlata inaẓuren, ula d nutni s leqder-nsen, s ccan-nsen, Xelwi Lwennas, Mhenni Ɛemrun, lakked Dda Crif Ḥamani, yeǧǧan kan ula d netta taggara-agi. Nerra-yasen, asmi ndisidi ad nerr tajmilin-agi, Crif mazal-it di lḥit. Yuɣal almi d-yewweḍ, yettsemma, tewweḍ-d tfaska, i yemmut, ad t-yerḥem Rebbi. Nerna-t-id, nexdem-d les posters géants-nsen, pendant 3 jours rsen daxel n tzeqqa, nexdem les conférences fell-asen, en présence de leur famille, particulièrement la famille n Mhenni, ad t-yerḥem Rebbi, d la famille n Xelwi Lwennas. Crif arraw-is dagi llan di tmurt. Llan mazal-iten di Mais walakin newwi-d un poster géant nniḍen-ines, newwi-t à Radio Beur FM, nzakn-it-id, u nplasi-t daɣenni di la scène. Sers-asen timeqqunin ijeǧǧigen, tlata tmeqqunin ijeǧǧigen f les posters-nsen. D ayen txedmeḍ ussan-agi diɣen imi d-terziḍ ar tmurt diɣen. Nkemmel, mais justement, nkemmel syenni, i wakken la continuité n le festival yeḍran di Bobigny, ad nruḥ ad as-ḥeḍren nihni. Donc, newwi-d inaẓuren, tnaẓuren am Deḥmani Belɛid, am Ṭaleb Ṭaher, Muḥ Arif, ula d inaẓuren-agi jdiden, d ayen igerrzen, nerna-d inaẓuren jdiden, ad issinen, d ayen igerrzen. Donc, nsers ass amezwaru tameqqunt ijeǧǧigen ɣef ṛṛuḥ n Mhenni. Iḍelli kan, iḍelli kan, nruḥ almi d aẓekka n Xelwi Lwennas, nerna-d aẓekka n Crif Ḥamani, nsers-asen timeqqunin ijeǧǧigen u netṛeḥḥem ɣef uẓekka-nsen. Talwit n bab igenwan ɣef inaẓuren-agi meqqren i d-ifkan ayen din i tezlit.